Аибашьра еилгеижьҭеи Аҟәеи Очамчыреи еимаздо амҩаду есышықәса еиҳа-еиҳа иԥхасҭахон. Убри азоуп иара аиҭашьақәыргыларазы Урыстәыла иаҳзыҟанаҵо аинвестициа Аԥсны анапхгара рхы изадырхәаз. Амҩаҟаҵаҩцәа русура октиабр анҵәамҭазы ихдыркәшаран ишыҟазгьы, рыҿҳәара ааиаанӡа уи ахәҭа дук нарыгӡеит. Аусурақәа мҩаԥыргоит аҳәынҭқарратә еилакы Аԥснымҩа ахаҭарнакцәа. Абри амҩа ҳалагеит ҳара март агәҭа, иахьа сентиабр, ишыжәбо еиԥш, 48 километр иҟаҵоуп. Еиҭашьақәдыргыло амҩаду 9-метрак иҭбаауп, иқәырҵаз асфальт 6-сантиметрак иҳаракуп. Уажә рнапы алакуп амҩаду адыргақәа ранҵара. Амҩадуқәа еиҭашьақәдыргылоит Тҟәарчалгьы, ақалақь аҩныҵҟа ари аус аганахьала иҟарҵахьоу маҷӡам. Владислав Арӡынба ихьӡ зху амҩаду аҿы ихыркәшоуп аусурақәа рыхәҭак, реиҳарак уҳәар ауазар, иқәҵоуп акатран, иқәыргылоуп абордиурқәа ҳәа изышьҭоу, ари аинвестпрограмма аҟынтәи иҳауз аԥарақәа рыла иҟаҵоу усқәоуп. Аинвестпрограмма аҟынтәи иҵегьы иҳауран иҟоу аԥарақәа хҭынҵахоит абраҟа ижәбо атротуар аҿы аплитақәа рышьҭаҵара. Тҟәарчал ақалақь амҩадуқәа анеиҭашьақәдыргылалак анаҩс, ашьаҟауаа знысуа амҩахәасҭақәа ҟарҵоит. Аԥсны амҩадуқәа реиҭашьақәыргылара шымҩаԥысуа гәазҭаз атәыла ахада иусбарҭа аиҳаб ихаҭыԥуаҩ Адгәыр Лышәба иҳәеит, Урыстәыла аинвестициатә программа ахархәарала ареспублика ауааԥсыра рсоциалтә зҵаарақәа рыӡбара ҳаԥхьаҟагьы ишрыцҵахо. Аԥснытәи амҩадуқәа рыҟаҵара шхыркәшахо ианаамҭоу. Абри амҩа ҳазҭгылоу аҿы 15 миллион арбоуп абжа, уи нырххьеит асфальт анықәырҵоз, иаанхаз 7,5 миллион, уи иаанхаз амҩахәасҭақәа ауаа зланыҟәо ала убрахь иныхтәхоит. Аиааира амш азыҳәаны амҩа ишаҭаху проектла ишарбо еиԥш аусура иалагоит. Даур Инаԥшьба, Бела Кәарҷиаԥҳа, Беслан Џьанџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.